Современник, зӕгъгӕ, национ проект дарддӕр ӕххӕст кӕнынц национ наукон чиныгдоны. Проекты хъайтартӕ курдиатджын сфӕлдыстадон адӕм, сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕмӕн бафтыд, уыдон. Проекты уазджытӕ сӕхи тыххӕй дзурынц сӕхӕдӕг. Проект кусы ӕртӕ азы. Абон фембӕлд уыд Баскаты Уырызмӕгимӕ. Театр ӕмӕ кинойы актер, режиссер, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг радзырдта йӕ сабибонты тыххӕй скъоладзау куы уыд, уӕды рӕстӕг ӕмӕ Щукины номыл училищейы ахуыры фӕндӕгты тыххӕй. Уыимӕ ма нӕ басусӕг кодта, телеуынынады куыст йӕ цардыл куыд фӕзынд, уый дӕр. Адӕмы рӕгъмӕ рахаста йӕ царды цымыдисаг цаутӕй кӕцыдӕртӕ. Фембӕлдмӕ ӕрмӕст Баскаты Уырызмӕджы хӕлӕрттӕ не рбацыдысты. Саккаг ма кодтой, бирӕ йӕ чи уарзы ӕмӕ йын аргъ чи кӕны, уыдон дӕр. Мадзалы архайджытӕ проекты хъайтармӕ лӕвӕрдтой цымыдис сӕ цы фӕрстытӕ кодтой, уыдон. Ардӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕ чи рбацыди абон, уыдон иууылдӕр сты ӕцӕгӕй арфӕйы аккаг. Тӕккӕ кӕд мӕн равзӕрстой ацы боны фембӕлдмӕ, уӕд уый нӕ амоны ӕмӕ мӕнӕ Ирыстоны хуыздӕртӕй дӕн. Фӕлӕ дзы мӕнӕй хуыздӕртӕ чи, мӕнӕй дзы лӕгдӕртӕ чи, мӕнӕй дзы Ирыстонӕн фылдӕр хорздзинӕдтӕ кӕй фӕнды, уыдон дӕр ардӕм ӕнӕзивӕгӕй куыд цӕуой, мӕн уый фӕнды. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ахӕм фембӕлдтытӕ хъӕуынц, тынг хъӕуынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, цас фылдӕр адӕм-иу ӕрбацӕуа, уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕ дӕр, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис пайдайы хос.